Maya pa abak po kekongan. Maya payabak po among. Sabi tamong iningaldong iti darawon tayong misang ini king pangayari na ning milabas abanwa. At siguro kalupad na rin metong mestrang maya po tang mayayari ing banwa. Kailangan natin pa mong recap. Anyapin po ing recap ngening banwang iti o ngening payari ing banwa. Yapin po ing mumunang pamamasa. Luguran niya yung Diyos at luguran niya yung kaparang tao. The love of God consists in following His will. Ing lugod king nga pong gino, pwedeng salita. Mabilis po kasi itang sabyan. Agyang ken tao, ning kay po king parokya, kaluguran da kamong, pero pupotang ating kampagawa karela, alipo. Ing kutang, tutuya kan taytang lugod. Mabilis mo kasi itang mamiyarigalo. Ay, among Merry Christmas. Pero yung kutang, ketang aldoldo tamong pamiyabe. Mayayakit itang lugod, ketang pamaminto. Makanyan mo naman po ka rin pengari, yan po pa ka rin anak. Mabilis siya po kasing sabihan itang kaluguran ko po rin pengari ko. Pero yung kutang, makasadya tamong maminto. Kaya ba't po, lugod ka parang tao. Gana po ning kakatamong mumunang pamamasa kay katamo. Iya po kano pwedeng magsalitang tutu. Ing taong at suking sala, kaya ba't masamaya king kayang kapatid. Uli po kanong ing taong ating sama, at suking dalumdum. Anyapin po, ningkayi, mabilis itang sabihan tamong, ay ako malugod na ako mang kaparang tao, pero yung taong yun talagang ingkutang, sasabihan na, kaya po sinabi ni sabi ng makanyan, sabi ng sinungaling niya, para naman po ka pangataram mamano, yung kaya katamong ngumunang pamamasa. Aliwa po yako yun, isanuan po yun, sabihan na po, sinungaling niya, nga ng makanyan. Ing taong sasabing at suking sala, pero kasama ni, ing kayang kaparang tao. Anyapin po, let us look. Lawin tamong talaga, itamo po. Talaga pong tutupad tamo, kini pong sinabi ng ginutamong Jesucristo. Ready po pa naman ding peka maulagan diling batas. Po, nano ing peka maulang dili at mumuna ka ring sablang batas. Luguran ming Diyos at luguran mi ing kaparang tao. Kaya ba't po kadwa? Akit mo yan kay ning gagawan da di Maria kay katamong ebanghelyo. They were there to fulfill. Para tupad. Anyapin po, ing papalto ng Mariang lugod king Diyos ang po pang Jose, mo po itang anyang tinangula. Paluyo po, tinutula rin ng adwa. When they said yes to the angel, their yes was a continual yes. Akit mo, king pamanupad da, king kaburyana ni nga pong Ginoo. Iya mo po itang may pilit la. Kasi po yung taong may pilit, apatangwanan ming misan, pero karetang aliwang bagi, tambing na sabihin, hindi na kaya kasama yan sa kontrata, ha? Kalupad na po rin tao radyo. Migit ketang at suking kontratam po pakitang sweldo, kailangan gawan mo kung minsan buwis buhay pa. Bakit? Kasi kaluguran de po yung radyo. Anya makanta. Ing sukaran ken aliway tang sweldo. Kasi po nung sukaran ken sweldo, ala na akong pagmisang ngening aldong iti. May lila po. Nung ayaw po daramdaman. May lila po. Bakit? Nung sukaran itang sweldo, kaya hariming geway itang gewami, ang gaya mo po kining sweldo ko. Man po makasaling bayong rubber shoes, ka na ako sweldo. Kaya, ang ganya mo po ka rin. Pero po ali, kalupa ng Maria, hindi sila pinilit,
sila'y pinili. When you feel that you are chosen, po, higit pa riyan nga naping Sharon, ang aking gagawin. Po, Sharon po, liya mo po itang balutin mo ako. Sharon mo naman po itang sinabing, higit pa riyan ang aking gagawin. Ingkutang po kay katamo, itamo po, lulubya po ing bayong banwa. Kakawani ni ing lumang banwa. Tayo po ba? Pinili o pinilit? Masakit po tang pilitan mo. Po. Kasi po, you will be dragging your feet. Po. Pero po, tapong pinili ka, sabi ko pin po, tanapi sasabyan nung nano'y tingwanan ko. Tanapi sasabyan nung nukarinitang kontrata, ang po paano magkano yung sweldo. Basta tatsukin, gawan ko. Buhis buhay pa. Nga pin po sabi ko po kayo, pwede pong Sharon Cuneta. Higit pa riyan ang aking gagawin. Po. Kaya ba't po katlong bagi, ayakit tamo Kenny. Yapin po ini, ing pamiyakit na ning anak ang po paning matuwa. Po. The meeting of the old and the young. Kaya ba't po, nung lawin niya po yung Simeon, po, mo po ding taong magpainawar etang sasabing, ay, aganapan ko na naman itang kanakong, I have done my part. So, magpainawa na ako. Total, gawa ko na naman itang kanakong party. Okay na ako kanta. Kayo naman. Pero pulawin niya po, ing pangadi ng Simeon. Nga nang makanyan, Gino, ngeniti paran mo na, ing kekang pangako. Paboren mo ning painawa, ingke kang alipan. In the end, Simeon was not counting on what he did. Po, mami lang karetang, Gino, kalwat ko ng maninaya kining templong ini, migsilbi ko keka, po, makanini, makanyan. Ding tao pong makwenta, masaya. Po, lalo niya po yung kayong sarili, po tapong makwenta na kayong, nako po masaya. Yung tao pong emangwenta. Yan po. Yung taong masaya. If you are happy with what you do not count. Yan po. Mamilang. Yan po. Gang pong yung taong malugod. Nawin nyo po rin may boyfriend. May sabi lang, hoy manalbe ka tang first showing ng MMMF, ng Makanyan. Yung kayang kadate, di natangya, alas 6 na nanimbengi, kaya ba't sabihan na kaya, nanding ka pa maninay, ay ali, kararatang ko pa. Pero pa makabulating matsyong na ako makapilakin. Sabi mo, per showing, mo naman sinabing, second to the last showing ka tamanalbi. Pero, dahil mahal kita, kararating ko pa lang. Kadatang ko pa mo, uli na ni kaluguranda ka. Anyapin po, siguro dapat lawenta mo. Nung matula ka, mo bibilangan. Mo bibilangan itang kekang gewa. Nung nakamatula, may pamilang tamo ken. At ing sasabihanan ni nga pong ginuke katamo, in the end, He wants us to be happy. Masaya. Anyapin po yung Christmas, naman po pwedeng sad Christmas. Agyang pang last year, you broke my heart. It should be always a Merry Christmas. Uling in Diyos, burina, masaya tamo. Anyapin po, sana itamongan. Tamo mamilang, uling burina katamong, masaya ning Ginoo. Amen.